Quella chì s'hà da marità hè cusì. Di sicuru per ella u matrimoniu hè le plus beau jour de ma vie. Stu ghjornu l'hà priparatu dapoi mesi è mesi. Per quessa hè pronta à fà un credit è à indibitassi durante anni è anni. Ùn sà micca perchè ci vole à maritassi in chjesa, ma dice: Moi, l'église, j'y tiens, c'est important pour moi. D'altronde, i so invitati nò più ùn sanu micca troppu ciò ch'elli ci facenu. Dis, tu veux pas me prendre en photo à côté de Jésus ? Avà, figlia di cumpietà e so amiche celibatarie, chì ùn la ponu più pate. U so matrimoniu, sapete ch'ellu serà un castigu. Ma ci hè peghju, chì nanzu ci hè l'enterrement de vie de jeune fille, è quessa hè ancu di più insupurtevule. È cusì quella chì si marita sugnava d'un matrimoniu di principessa à l'usu Kate Middleton. Attends, je te coupe. Ils sont super bons, tes Tyriels. Ma tuttu què finiscerà in una sala di feste, trà un parking è un supermercatu.